Kei te tino whakapau mahara, wā me te pūtea tātou ki te rā o Anzac, nā konā anō hoki te karanga a tētahi o ngā māngai o te rōpū whakamaumahara ki te pakanga o Ōrākau, kia rite te kaha o tā tātou whakamahara i ngā pakanga whenua o Aotearoa ki te kaha o tā tātou whakamahara i ngā pakanga nui o te ao. Anei rā te pūrongo a Kereama Wright. He raumaharatanga ki ngā tūpuna Māori, Pākehā anō hoki i mate i Ōrākau. Kua hipa atu te e hia tau e noho korekore ana ngā riri whenua nei e te puehu o mahara. Kua warewaretia. Koia tā Paraone Gloyne mō ngā riri whenua o te rautau 19. I te kainamutanga mai o te rautau o te Pakanga Tuatahi o te Ao, I whakapau ai e te Karauna tōna 200 miriona tāra i ngā kaupapa whakamahara. Ana kua tū te rangi, kua titia ō tātou uma ki te putiputi. Kei hea te titinga ki ō tātou mahara mō ō tātou tūpuna i mate i tēnei whenua tonu, i whakairotia tēnei whenua ki ō rātou toto. I whakamaharatia te 150 tau o Ōrākau, Rangiriri me Pukehinahina i tērā tau, i hinga ai ētahi o ngā mano tāngata i mate i ngā pakanga whenua ki Aotearoa, he pakanga me whakamana ōkawa e te Karauna, otirā, e te motu. Me tū tētahi rā motuhake e whakamaharatia ai nā riri whenua o roto o Waikato, nā me i roto o Taranaki, a Te Waipounamu, a Wairau, a te mea whakamutunga ki Maungapoatu, tatu noa ki nā mea o Te Tai Tokerau. I whakatakotoria tēnei kaupapa ki te aroaro o Pirimia John Key ki Ōrākau nei i tērā tau, engari i whakahēngia e ia. Heoi anō e taunaki ana te Minita Take Māori i tērā whakaaro. Kua eke ki te wā kia mōhio tātou ki ngā hītori kei mua tonu i te aroaro kaua ko ngā kōrero o tāwāhi rā anō. Anake. Me te manako o te Kōmiti o Ōrākau, ka kawea e Flavell ki te whare. Ana koinei hoki tāku ki a Te Ururoa, ana i roto i tā mātou haka i tēnei tau, ko nā kupu nei, E Te Ururoa, e mate ururoa rānei i a koe tā te kāwanatanga i kore ai. Ā, nō reira kei roto i ōna ringaringa. Ka whakaarahia anō te take nei i te whakamaharatanga 150 tau o te riri whenua ki Waerenga Āhika i Tūranganui-ā-Kiwa hei ngā marama tata nei. Kereama Wright, Te Karere.